Dorn ziangh hnyangx daaih naaic. O, longx hnyouv haic aqv. Bieqc mbuo Iu-Mienh siang hnyangx daaih, mbuo Iu-Mienh sieqv daaih haaix dauh dorn duqv nzueic jangx, jangx sieqv dauh dorn duqv nzueic haic oc. Hnoi se 2 hlaax 16, 2019, yie mbuo naaiv Sacramento mungv. Baengh orn ziangh hnyangx nyei. Parade สวนสนาม O, dorn duqv nzueic haic oc, deix mienh Hello. O. Hey, see ya. Say hi. Hello, hello. O, buangh doic loh. Naaiv camv dauh nyei daaih. Meih aav, mienh aav meih loh. Ih hnoi mbuo mienh nauc nyitc. Yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung naaiv ih hnoi duqv wuov a'hneiv nyei hnoi. Meih ziux yie, meih duqv yie, yie ziux meih, duqv meih.